Iya ko engka tau makkeda, Pak, deje nengka napigau Nabitta, tapala mate aya'na. "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Surah Ibrahim, "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Hendaklah orang itu, hendaklah orang itu mengingat akan hari-hari Allah. Makanya Isra Mi'raj ini hari-hari Allah, Muharram itu hari-hari Allah, Maulid, Maulid, Maulid itu Rabiul Awal adalah hari-hari Allah. Nah, oleh karena itu Bapak sekalian, sekarang ini 2026. Makanya marilah kita tingkatkan Bapak sekalian, yaitu amal-amal supaya nanti ketika di padang mahsyar, apa yang pernah didoakan Nabi, semua umatku yang betul-betul mengikuti, yaitu sunnahku, saya akan berikan namanya jauhar. Apa itu jauhar? Willo doangi wanganrong-anrongnge ri Puang Allah Ta'ala supaya selamat sama-sama nanti masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Allazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mu'minin wa zumratal muslimin, ayyuhal hudur rahimakumullah. Yang saya hormati orang tua saya, paman saya, Bapak Haji Beddu Halim, yang saya hormati semua keluargaku, om-om saya, tante-tante saya, karena saya asli di sini. Karena ini saya lihat banyak wajah-wajah baru. Saya asli di sini. Tokoh-tokoh masyarakat, majelis taklim, semuanya saya hormati, saya muliakan. Dan anak-anak mahasiswa, guru saya Pak Lewang dari aparat kepolisian, Bapak Nasir, ya, terima kasih mengundang, serta seluruh hadirin tanpa terkecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Saya pakai bahasa apa ini? Bahasa Ugi tadi? Atau saya pakai bahasa Arab? Saya tinggal di Makassar. Atau saya pakai bahasa Makassar? De'pa tu nengka tangkalingaka mabbahasa Mangkasa. Iyako iya mabbahasa Mangkasa, namo Mangkasae de'to napahangi. Nasaba kaupau-pau ma. Bahasa Ugi nadi. Ri lalenna ye wettuewe to pada engka tudang sipulung. De' laing sangadinna mattampa barakka, manginri pammase, mamuare'i asanni-asanna assiolompollotta ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala, to pada lolongeng maneng deceng nennia barakka. Amin. Namawerre assiwerrekenna sininna assidecengnge. Tumilo doang bareta timpa maneng decenna anak makkunrainna Desa Bila. Natabbaka toni parakkusenna sininna welampelange. Iko kallolo campengae attale jancino. Namakkimu-kimu koro inge'na anak dara campeddae. Sangading kaccaui bare mallakkai pe masi janda pirangnge. Hadirin sekalian, malala wennie. Tangkalingaka cedde mo. Nigi-nigi maringkalinga paddakwa, makkeda Nabitta, "Khairul lak min an tusalliya mi'ata rak'atin." Maserro lebbi inia sempajang sunnae 100 rakan. Maserro lebbi narekko mengkalingaki paccarama daripada massempajang sunna 100 rakan. Otaneki jolo idi sumpung loloku. Pura manenni massempajang sunna 100 rakanna? Depa pole nengka tassempajang sunna 100 rakanna? Muhammad e, namo iya de topo nengka. Saya lihat ini topik sebenarnya tidak relevan. Intinya itu Isra Mi'raj adalah tentang sholat. Iya. Jadi, sholat. Pentingnya ini sholat, Bapak-bapak Ibu sekalian, jamaah, alhamdulillah. Pentingnya itu sholat, kita semua ini adalah mendapat tiga undangan. Nomor siddi undangan umum, nomor dua undangan VIP, undangan khusus, nomor tellu undangan otomatis. Saya mau jelaskan, mudah-mudahan saya lihat ini momentum tahun baru, bagaimana supaya meningkatkan ibadah. Iyewe telluewe, pertama undangan sholat. Pentingnya sholat, Bapak-bapak Ibu sekalian, wettunna melo mate Nabitta, bekka tellu napau. As-sholah, as-sholah, as-sholah. Pakessingi sempajammu, pakessingi sempajammu, pakessingi sempajammu. Nasaba magai pentingnya itu sholat, wettunna baru jaji lapong anak-anak, sudah diperintahkan sang bapak, "Wahai ayahnya si bayi, wa azzin fil uzunainil yumna, silahkan ambil anakmu, azankan di telinga kanannya, qamatkan telinga kirinya." Magai diperkenalkan ini si bayi, suatu saat undangan ini tentang sholat wajib engkau tunaikan. Nah, ero nomor siddi, Pak. Lalu Nabi bersabda, "Muru auladakum bis sholati wa hum abna'u sab'a sinina." Suroi anakmu massempajang narekko umuru'na 7 taung. Na iyamo narekko umuru'na 10 taung na de nassempajang, wadribuhum alaiha, silahkan pukul. Jamaah. Nah, tangkalingaro, narekko 7 taunni lapong anana, isuroi massempajang. Narekko 10 umuru'na, 10 ni taung umuru'na lapong anana de nassempajang, makkeda Nabitta bampaini. Pekko pe narekko 40 ni umuru'na. Iye. Mega na to makkuke mabbau tana. 50 umuru'na. Laiyagani narekko macoani makkue? Laiyage, Pak? Jamaah, ini bukan Ustaz Maulana, tapi Ustaz Mau Kacang. Narekko engka to umuru'na, Pak, 40 ni taung, 50 taung, 60 na taung, na depa nassempajang, toddo'i, tania je tomatoa itu. Tomacoami. Makanya parelluki matike ri sesena sempajang, sempajang. Massempajaki lagi belum tentu cocok. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin. Celakalah bagi orang yang sholat. Massempajaki lagi mega mopa cilaka. Apalagi memang narekko de tu pangkaje biasa makkue pa, aga napau? Matoa-toa pa matu massempajang. Maloloko lagi de mulle. Ya kan? Sempajang, Pak, pakessingi. Makanya ini dulu yang pertama adalah undangan Allah terhadap kita semuanya. Wajib kita tunaikan sholat. Dua je tu rupanna sempajang. Testangi. Nomoro siddi engka yaseng sempajang parellu. Nomoro dua engka yaseng sempajang sun. Apa engka tu pura makkuehe? Tuli massempajang aje ustaz, tapi tuingngerang toi ro balu-baluku. Iyanatu gunana sempajang sunnae. Tangkalingai. Narekko massempajangi, Allahu Akbar. Nappai baca, "Ihdinas siratal mustaqim." Tiba-tiba paringeratta lesse'i. Itulah tujuannya itu sempajang sunnah. Sempajang sunnah itu pattempele. Natempele maneng iyaro na sempajang perlue majae. Na iyakiya makkokkoewe engka tau samanna sisele otak loppoe, otak biccu'e. Sempajang sunna mi nappunnai. Wah, ya, iyako sempajang taraweh, rajing. Iye, sempajang alleppereng, kan sunna mi to? Sunna mi to? Iyako sempajang sunna, wah, tania pato. Narekko pattempele mi appunnai, degaga bang, pappada ji narekko sempajang perlu, pammotoro. Iya tosi sempajang sunna'na, aga ja nasengnge tauwe titto. Titto matoga ja tasengnge? Titto mato? Narekko titto mi appunnai degaga bang, aganna melo le tempele. Inilah sebabnya pakessingi sempajatta, Pak. Tissenni jolo nomoro siddi di, nomoro siddi pakessingi sempajangnge. Iyana de namakessing, iyaro Nabitta, Pak, wettunna ipammiraje, kang le pammulai ro aya'e makkuehe. Subhanalladzi asra. Heraki mita iwe. Satu-satunya ayat kita heran melihat ini. Coba lihat. Subhanallazi asra. De nakkada subhanallahi. Tetapi subhanallazi, mestinya ayat ini berkata, "Subhanallahi allazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram." Magi nakkada subhanallazi? Engka ga missengngi? Ternyata, Pak, Masya Allah, jumlah agama 4200. 4200 agama, ada yang memiliki kitab suci, ada yang tidak. Ada kitab suci Al-Quran, Zabur, Bible, Alkitab. Narekko disayembarakan atau diperlombakan, Pak, tidak ada yang bisa mengungguli kehebatannya syairnya Al-Quran. Kita mau ucapkan dulu, Alhamdulillah. Coba, Pak, kenapa tidak ada kata Allah? Karena sudah ada kata Allah sebelumnya di surah yang lain. Surah An-Nahl ayat paccappureng engkani koro. Innallaha ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Al-Quran menjaga keterulangan kata. De namelo Puang Allah Ta'ala dobolo-dobolo, karena ini Al-Quran bersair. Meki misseng syairnya Al-Quran, indahnya, Pak. Mau? Mau? Coba, semua hurufnya De pada-pada mana paccappurenna. Pada-pada mana, Pak? De, de, de. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu namanya syair. Semuanya S. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Semuanya S. Masih mau? Masih mau? Coba syairnya, R, semua R terakhir. Inna a'toinakal kautsar, fasolli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Masya. Satu lagi. Ha. Wasyamsi wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha. Semuanya. Makanya Al-Quran menjaga syairnya. Makanya Al-Quran menantang kepada kita semuanya. Siapa di antara kalian yang hebat bersyair? Acungkan tangan. Sampai sekarang, fa'tu bi suratin min misli. Lettu makkokkoe, Pak, 1400 tahun yang silam, tidak ada yang bisa menyamai syairnya Al-Quran. Kecuali yang mengangkat tangan, pakkacapinna Baranti. Namuya naseng macca to, namuya macca to masyair. Makkacapi kaga, Mbok? Makkacapi kaga? Namu naseng macca to. Awe. Engka mero La Kuddu semabbajako semassaleppata sedangkal lokata sana mangoto bisa naturungi pusa nalaring manre sana buat tappalase. Alhamdulillah. Cuma yang menjadi persoalan kalimat tasbih. Tiseng, Pak? Tisengi. Setiap kata subhana, setiap ayat ada kata subhana. Sininna ayae, ingatlah ada peristiwa besar yang mau diulas. Inilah namanya Isra Mi'raj. Makanya, Pak, yang menjadi persoalan iro subhanallah kapan digunakan? Nah, tangkalingani. Iya pa napau iya sengen subhanallah, kalau kita melihat sesuatu yang sangat indah, ucapkan subhan. Pertama kali kita melihat Ka'bah, ucapkan subhan. Kita melihat kota metropolitan Jakarta, kota metropolitan Malaysia, ucapkan subhan. Mega witai kalolo. Kita doakan, saya lihat ini banyak muda-mudi. Kita doakan semoga Allah mempertemukan cepat jodohnya. Bagi bapak-bapak yang sudah menikah, boleh nambah lagi. Wah. Tangkalingai. Jikalau seorang pemuda, narekko engka kallolo mita anak dara cantik, allo maggere tellu inge mabbulo-bulo. Pangka toje tu anak dara, oh, Masya Allah. Anninna bawang tikung kiri, tikung kanan. Postur tubuhnya seperti gitarnya Rhoma Irama. Malebba yawa, maceka lo yase. Jangan ucapkan alhamdulillah, tetapi ucapkan subhan. Kecuali perempuan cantik itu senyum, Barulah diucapkan alhamdulillah. Issengngi ro, engka maneng tu bacana. Tappa makkeda kalloloe, pekkoni pe narekko lo gomballi, namalami batu, napeppe ulukku, namaddara colo, engkaga bacana? Engka maneng bacana, bacana iyanaritu muduppai. Bacaan-bacaan seperti ini penting. Kapan diucapkan itu Allahu Akbar? Allahu Akbar itu narelloki mallopi, tiba-tiba terjadi ombak besar atau terjadi halilintar menggemuruh. Iye, billa takkajo, silakan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makanya tasbih ini, Bapak sekalian, kenapa didahului Isra Mi'raj? Nasaba ada satu peristiwa yang akan terjadi, tidak bisa digunakan akal, Pak. Pak, narekko meloki mangkalinga Isra Mi'raj, tataroi jolo itu akkaletta, otakta ko lacinna lamarie. Lalu kita membawa namanya iman. Magai? Peristiwa ini, Pak, tidak bisa dijangkau oleh akal. Contoh, contoh, Pak, nih. Kita lanjut. Asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Iyaro Nabitta lepalaleng, de nengka nakkeda Nabitta, "Saya berjalan," tetapi diperjalankan. Narekko majjokkaki, Pak, lo Pare-Pare, sorry, Makassar, otanaiki jolo. Narekko jokkaki lo Makassar makkukuewe, kira-kira magapi talettu? Ai, de je nabeti-betika. Narekko mallalengi, mallaleng jokka lo Makassar matu, kira-kira siangngesso nappa lettu? Siaga? Oke, 10 hari. Sekarang diperjalankan. Sekarang diperjalankan. Narekko massapedaki, siangngesso nappa lettu? 2 hari. Sekarang lebih cepat. Narekko mammotoroki, siajang, 6 jam. Ada lebih cepat dari motor, namanya mobil balap Grand Prix. Seandainya tidak ada mobil di jalanan, kira-kira siajang? Sijang. Ada lebih cepat dari mobil, Pak. Pesawat helikopter ke Makassar, berapa durasi ke Makassar? 30 menit. Ada lebih hebat dari helikopter, pesawat, 10 menit. Ini buatan manusia. Bagaimana kalau buatan Allah, Pak? Buatan Allah, inilah namanya burak. Nah, iye burak, Bapak sekalian, iyanaro noroi makkinyarang Nabitta pole masigi Mekka lo Palestina, Palestina matterru-terru menre lo yase langi pitu susungnge, matterru lo yase Sidratil Muntaha, matterru lo yase lo Mustawa, matterru lo yase di Aras. De nagaga missengi lo kegani cappa'na ero. Itulah sebabnya wettunna pole mammiraja Nabitta, makkeda Nabitta, "Pekku carana lo pau iye gagaewe?" Na de na mungkin nalakkaleng. Tappa lalo mani pa Abu Jahal. Tissamu Abu Jahal to? Di mana kenal? Iya Abu Jahal nite masera Nabitta nasaba sanre ko batue tuli napassa ulunna, tappa makkeda Abu Jahal, "Aga mupikkiriki tu Muhammad?" Tappa makkedai Nabitta, "Engka je melo lo pau, naiyakia siladda to pahangi narekko lo curitangi." Agaro? Silaloku ipallalempenni, itaro, Pak, accana Nabitta. De' nakkeda mallalengnga, silaloku ipallalempenni pole puakku, pole masigi haram Makkah lo Madinah, Madinah tu, cuma tidak terlalu masyhur itu riwayat, padahal yang sesungguhnya Madinah, terus ke Palestina. Poleka koro mitero kampongnge, Pak. Ternyata Masjid Haram ke Palestina itu 1500 kilo. Berapa waktu ditempuh? Tidak cukup 1 detik. Dero nala kalangiro. Menre ulo yase, tappa makkeda Abu Jahal, "Iya mato wettu mulettu, iya silaloko je lettu e." Tappa makkedai, "Akka gare ajemu." Saya perhatikan, ndak apa-apa? Saya perhatikan. Makkeda pakkutanana, "Akka gare ajemu, Suwali?" Nakka ajena Suwali Nabitta. "Akka pi gare itu, Suwali?" Tappa makkeda Nabitta, "Pappebalinna engka ko Ali." Makkeda Abu Jahal, "Di situ saja kamu tidak mampu naik." Tapahani, Pak? Bagaimana lagi naik ke langit? Tappa makkeda Nabitta, "Pappebalinna engka ko Imam Ali. Lono koro, engka tau nasuro." Makkeda Abu Jahal, loko tana Imam Ali, "He Ali, pole gare Muhammad, mallaleng, pallaleng na oni lettu langi pitu susungnge, nasilalona lettu, iya pole memang. Coba gare akka ajemu." Nakka ajena Imam Ali, menonton mana tau, Pak, he. Nakka ajena Imam Ali, tappa makkeda ro pakkutanae, "Akka pi gare siddi?" Tappa narampui peddanna Imam Ali. Nappa ditebas lehernya itu sang penanya. Mate, makkeda mangiro penontongnge, "Pekko carana munui tauwe?" Namakkutanami. Millaui jawabang. Makkeda ronna Imam Ali, "Itulah jawabannya." Nah, makanya, Pak, narekko makkutanaki baja sangadena de nisseng pahangngi ro tauwe, ala tokki anu, alaki kalewang. Apa artinya ini, Bapak sekalian? Ternyata Isra Mi'raj memang ini tidak bisa kita gunakan dengan akal. Tapahani, Pak? Oke, kita lanjut. Engka mopa kah? Siaga menne yalenga? Siaga menne? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Makkenunna, Pak, he. Iyewe sebenarnya intinna salat. Antara masjid dengan masjid yang satu. Pada meloki mega palata to? Mega, pada meloki mega palata, Pak, to? Silalota tu pura massempajang Isya, de napada-pada manang pallolongetta. Makkeda Nabitta, "Innar rajula layansarifu illa ma kataballahu lahu usyruha." Sininna ummaku muttama masigi'e, nah, inilah intinya nih. Intinya Isra Mi'raj, sebenarnya rajinnya orang masuk ke dalam masjid beribadah. Naiya to tamai masigi'e, de tu napada-pada maneng appalatta, Pak. De napada-pada maneng appalatta, Mbok. Pekko yaseng, tentu beda pahalanya to. Orang yang duduk laki-laki di paling depan dengan laki-laki yang duduk paling kanjoli. Makkotoro makkunraie, ero onrona makkunraie naseng Nabitta, khairu sufufin nisa'i, iyanaritu sikessi-kessinna sapna makkunraie naseng Nabitta paccappureng, kecuali, Bu, Bu, ternyata itu hadis hanya untuk jikalau tidak ada pembatas. Tetapi kalau ada pembatas, banyak ulama berkata justru paling depan juga bagus. Tapahani ya? Nah, tetapi kalau tidak ada pembatas, yang paling terindah itu belakang. Di sini saja posisi kita sholat berbeda paha. Coba lihat sahabat, Pak. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, artinya itu orang yang paling terindah hidupnya, begitu masuk masjid yang satu, pindah lagi ke masjid yang lain. Itu maksudnya, Bapak sekalian. Makanya, narekko tamaki masigi'e, aja nakkoro onroatta matteru. Nah, contohna, baja koki monro he. Besok silakan pindah-pindah. Sebab ayat mengatakan, "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Narekko puraki, Pak, massempajang parellu, Allahu Akbar. Letteki, Pak, na, letteki cedde. Magai, yakka manengi matu he mancaji sabbi he. Aja na tuli kutu onroatta matteru. Ya toh? Kecuali posisinya ini di belakang imam, ya mestinya, Pak, perlu kita tahu, iye monrinna imangngewe tau nissengi tata caranya untuk ketika imam itu bermasalah. Iya tosiwi takadangi makkukkuewe, sembarang wita monrinna imangnge. Engka wita kampong, niga kore monri, mabela ustaz e kore monri he. Iya kue monri, nigami Ambo Cukka Ulu, iye, La Santo. Pura meni sala ri imangnge, sala bacai. Aga napo ero imangnge, Pak, sitongenna ji tu imangnge, Pak, de nengka nasala. Nallupaimi. Nabaca, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna." Tappa makkeda manero nae Ambo Cukka Ulu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mestinya yang tahu posisi yang paling terindah ini, Pak, tabe sumpung loloku baja sangadie, macepali Nabitta narekko tamaki masigie, tapallepangi massempajang. Atterruki lo yolo. Iyaro sahabae sholat duhur mulai jam 9 pagi, mulai berlomba-lomba, Pak, ni. Nabennengngi yappitangngi appalanna iye saf terdepan, nasigajangi tauwe. Tapahani, Bu? Dalam artian, narekko meloki makkamala, Pak, jangan setengah-setengah, atterruki je lo yolo. Engka tau makessing, pekkoni pale ko penno kuewe, yang paling terindah sebelah kanan sana. Nasaba engka dallelena, aga dallelena? Innallaha wa malaikatahu yusalluna fil yamini. Allah dan malaikatnya selalu bersalawat kepada hambanya yang duduk posisi sebelah kanan. Tapi aja tosi abaja sangadie, semuanya sebelah kanan. Titti wanue. Dalam artian carana ero isengnge kanan, Pak. Narekko pennoni iye saf terdepan, sudah penuh, begitu kita terlambat masuk, masbuk. Mulai di tengah, tappa engka to tama. Kosong kanan, kosong kiri, makkeda Nabitta, sibole-bolemu ale kanan. Tapahani di? Berarti amalnya besar. Bisa dipahami ini, Pak? Yang ketiga, kega mega appalanna narekko mamotoroki, narekko yarega jokkaki lo masigie. Ai, de je nabati-batika, cedde mani. Mana besar pahalanya yang jalan kaki dengan naik motor? Jalan kaki yang paling terindah. Al-abdu fa'abad minal masjid a'zamu ajra. Langkahmu ke masjid itu diperhitungkan. Setiap kaki kanan melangkah, mendapatkan pahala-pahala, setiap ayunan kaki kiri berguguran dosa-dosa, semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala yang diperoleh. Berlomba-lomba sahabat datang kepada Nabi, "Hei surona Puang Allah Ta'ala, saya mau minta izin, meloka palette bolaku mabela." Kenapa? Untuk memperbanyak langkah ke masjid, Bapak sekalian. Ada salah seorang sahabat berdekatan rumahnya dengan masjid. Weh, maselengi, Pak. Magi na maseleng? Nasaba cedde ladde'mi akkajena tama masigi'e, terpaksa nakkalengi. Begitu sampai di depannya masjid, akhirnya jalan di tempat yolo. Mage memperbanyak langkahnya ke masjid. Pekkoni pale narekko mammotoro tauwe? Naik motor itu menurut jumhur ulama dihitung putaran bannya nih. Dihitung putaran ban. Makanya beruntunglah orang ketika pergi ke Masjid Al-Mujahidin. Putaran bannya itu paling banyak. Bagi pemilik motor yang besar sekali bannya, eloni bengkele, tukarai ban sepatu roda. Apa yang bisa kita simpulkan, Bapak sekalian? Intinya begini. Isra Mi'raj ini cuma diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siaga egana nabi? Tapalai, 124 sebbu nabi. Siaga? 124 ribu nabi. Ditambah 313 rasul. Hanya Nabi Muhammad diberikan keistimewaan, tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Tapahani ro? Nabitta pangulunna sininna nabi-nabie. Nabitta setiap kali penyebutan Allah di dalam Al-Quran, namanya ikut. Yang mana itu? Coba kita saja azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tahiyat juga, tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu. Kita meloki ga mega palata, jamaah? Meloki ga mega palata? Asyhadu an la ilaha illallah. Silempu iye, Pak, he. Silempu iye. Aja naliweng. Aja naliweng makkui. Appanna pa namassempajang namaliweng iye, engka palatta lolongeng, tetapi tidak sempurna. Harus, aga jasanna iye? Uttu, Asyhadu an la ilaha illallah. Persis iye. Itulah yang dimaksud kama raaitumuni usolli. Tapahani? Terus ini YouTuber ini luar biasa nih. Pekko pe narekko majjallo tena napakello-kello mappada tampilu'e, engka mato yuharrikuha. Tetapi yang paling sering itu adalah hanya tidak digerakkan. Nah, iyaro Nabitta, Bapak sekalian, bayangkan, iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, iteppu asenna alena nih. Mana ada nabi seperti itu, Pak, seperti Nabi. Makanya kita beruntung adalah beruntung kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Nabi, Bapak sekalian, makkeda Nabitta, engka nengka sewettu matu umatku, meskipun itu tidak sengaja pergi sholat, dan saya akan doakan kepada Tuhanku untuk semua niatnya yang bukan untuk sholat justru diterima sholatnya. Contoh, contoh, engka siddi tau mattengngangngi lo sappai Pu Imang. Nasappa ko bolana Pu Imang, Pak. Engka gi Pu Imang? Makkeda benena, "Ye, degage, Pak, loi masigi'e." Iyaro tauwe lo toi masigi'e. Lettuna masigi'e, tappa massempajangngi tauwe, macce te massempajang. Iyaro tauwe niga nasappa? Tetapi matteru toi maga? Makkeda Nabitta, "Eh Puang, Patarima toi sempajanna ero tauwe. Makanya kita patut bersyukur kepada Allah dihadirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kullu ummati mu'afan. Semua umatku itu akan selamat kecuali orang itu berbuat dosa secara terang-terangan. Oleh karena itu, Bapak sekalian, mari kita akhiri, mari kita menengadahkan tangan bermohon kepada Allah. Adakah yang doa? Ada? Bu Imang? Oke. Bapak-bapak, Bu sekalian, sebelum kita berdoa ada satu hal yang sangat penting, bahwa Isra Mi'raj ini, Pak, ada dalilnya. Ya, ko engka tau makkeda, Pak, deje nengka napigau Nabitta, tapala mate aya'na. Wa zakkirhum bi ayyamillah. Surah Ibrahim, "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Hendaklah orang itu mengingat akan hari-hari Allah. Makanya Isra Mi'raj ini hari-hari Allah, Muharram itu hari-hari Allah, Maulid itu Rabiul Awal adalah hari-hari Allah. Nah, oleh karena itu Bapak sekalian, sekarang ini 2026. Makanya marilah kita tingkatkan Bapak sekalian, yaitu amal-amal supaya nanti ketika di padang mahsyar, apa yang pernah didoakan Nabi, semua umatku yang betul-betul mengikuti yaitu sunnahku, saya akan berikan namanya jauhar. Apa itu jauhar? Willo doangi wanganrong-anrongnge ri Puang Allah Ta'ala supaya selamat sama-sama nanti masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin wa hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma ja'al hazihil baldatana Indonesia wa sairal biladil Islam aminatar rakhiyah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. E Puang, tennapodo manekasi bosi Toba, nalempe bere jama, namali maneng dosana to bilae. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebih mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, gagal sih.